Y antes de comenzar, quiero mandar un gran saludo a Arte SSJ, Beyblade Pro Chile, Bruno Moon, Royal Prime, Said Halil Rivas Cruz, Script_Blader, The Last Longirus, Ultra Gamer, Vegetal Gamer y Wonder Beyblade. Si tú también quieres un saludo al principio de los vídeos, puedes hacerte miembro del canal en el primer link de la descripción o el botón de unirse que aparece al lado de suscribirse. Además vas a estar entrando en un sorteo de un Bey Takenatomi a tu elección cuando se complete el cupo de miembros. Dicho esto, vamos con el vídeo. Y bueno chicos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? No sé si se me estará escuchando raro, es que estoy en otro set diferente porque como sabéis no estoy en casa, estoy fuera de mi casa y me toca grabar el unboxing aquí de algo que nos ha llegado. Pero bueno, más o menos me he hecho así como un pequeño set como el que tengo en casa para que se vea todo un pelín más igual. Pero bueno, dicho esto, vamos a ver qué hay. Como habéis visto, me ha llegado un paquetón enorme de Amazon Japón, pero que es enorme y pesa un montón. Además ha venido un poquito dañado, pero he aprovechado para ver qué venía y sí venía lo que esperaba. Pero bueno, dicho esto, vamos a abrir esto por aquí. Vamos a quitar esto así, que pone que se abre por aquí. Vamos a quitar esto así y vamos a abrirlo. Como habéis visto, ya se ha desmontado esto un montón. Ya os he dicho que lo he puesto así un poco imprevisto. Y vamos a ver qué hay. Ya lo estáis viendo. Vamos a quitar. Vale, sin querer le he dado un golpe a la cámara, pero no pasa nada, ya vuelve toda la normalidad. Y esto es lo que tenía dentro. ¿Sabéis lo que es, no? El primer Beyblade Sparking. Se supone que este Bey estaba enterrado y tenemos la Coro. Así que vamos a quitar esto, vamos a abrirlo. Vamos a ver. Viene como súper bien protegido todo, con gomitas y todo. Vamos a sacar... Venga, este de la derecha. Y vamos a dejar esto fuera. Ahí vienen los datos de la factura. Y vamos a ver qué hay. Vamos a quitar la goma. Que... Oye, viene hasta por encima de esto. Vamos a quitar esto así. Vamos a dejarlo esto ahí de fondo. Ha venido un pelín abollado, pero vamos a ver qué hay aquí. ¿Qué es esto? Es mi primera Coro, también os lo tengo que decir. Vamos a ver qué es esto. No tengo ni idea de lo que es. Vamos a abrirlo. Supongo que será un póster o algo así. Ah, mira, ahí viene algo de Kirby. Viene un Kirby fusionado con un Pokémon. ¿Qué es esto? Vamos a ver si lo puedo sacar en condiciones. A ver si ahora. Vamos a sacar esto. Viene... A ver, vamos a ver la pegatinita de Kirby. Viene como demasiadas cosas. ¿Está colocada a gusto? Tiene una pegatinita bastante chula de Kirby, que yo creo que a mi hermano le va a gustar. Esto por aquí es como un juego, no sé, es algo extraño. Vamos a dejarlo a un lado. Esto que no tengo ni idea de qué puede decir. A lo mejor me dice que soy millonario y no me voy a enterar porque no leo japonés. Aquí viene algo de... ¿Qué pone? Duel Masters. Vamos a ver qué hay. No sé si se puede abrir con la mano. Esperad un segundo que voy a poner unas tijeras. O lo voy a intentar abrir. Vale, ya lo he cortado con unas tijeritas. Vamos a ver qué es esto. Vaya, me he llevado como medio envoltorio. Vamos a ver. Ah, es una carta. Pero no tengo ni idea de qué es. Si hay alguien que sepa de Duel Masters, por favor, que lo deje en los comentarios. Porque no tengo ni idea de lo que es. Pero ni idea. Pero se ve chula, la verdad. Vienen bastantes cosas. Vamos a colocarlas por aquí también. La pegatinita de Kirby, que me ha gustado. Ah, mira, justo se había caído lo de el Bey, lo importante. Ah, que vienen dos. Vienen dos de Duel Master. A ver, ¿qué es esto? Otro cortecito para cortarlo. Vale, ya lo tenemos cortado. Vamos a ver qué carta viene. Esto es como parece un Transformer. Oye, en serio, si alguien sabe de esto, que me diga lo que es, porque no tengo ni idea. Es de Duel Master. Me recuerda como si fuese algo tipo Yu-Gi-Oh, pero no tengo ni idea, así que si no lo sé, perdonadme. Y esto, según me han dicho, es de Animal Crossing, que es un póster súper grande. ¿Qué es esto?
Oye, aquí viene como pegado. A ver, a ver, a ver. Que no lo quiero romper. Un segundín. Vale, vale, vale. No sé qué es esto, pero es un póster enorme. Enorme, enorme, enorme. Hombre, chulo está, os lo digo, desde aquí es muy chulo. Y por detrás vienen como los personajes del Animal Crossing, creo yo. Pero no está nada mal. Y la Korokoro, que esta cosa es enorme. O sea, mirad el grosor. O sea, es como un dedo casi. Y bueno, ya sabemos, ahí tenemos a First Uranus. Y por aquí, pues cosas del Animal Crossing. Vale, pues aquí tenemos el envoltorio de First Uranus, que como podemos ver, ahí está Lane Valhalla. Es un B00, lo que quiere decir que es una edición especial de la Korokoro. Y bueno, aquí pone Korokoro, Beyblade, Burst, Sparking. Por detrás viene Supakin, B00, Takara Tomy, pues que es una edición especial de 2020, supongo. Por aquí 3-on-3, no sé qué pondrá por aquí, no sé qué significa esto, pero aquí pone que es de giro a la derecha y no sé si pone el tipo. Por aquí detrás viene el combo que he recomendado por la propia Korokoro y por Takara Tomy, que es First Uranus con Will, Mobius y 1D, que Will es el disco de Ragnarok, Mobius es lo que trae Lucifer y 1D es el chasis que trae este Curse Satan. Por aquí los hermanos Asahi, el niño llorando porque pensaba que iba a estar conmigo antes y decía, quiero estar con Flow ya, quiero que Flow tenga este Bey. Gracias, amigo, gracias por pensar en mí. Por aquí debajo pues más cositas, pero tampoco hay mucho que decir, es una cajita pequeña, es muy fina, así que vamos a abrirla, que supongo que es por aquí arriba. Vamos a ver, creo que no puede salir Shiny, es que había como alguien que decía que podía salir Shiny, pero no. Oye, cuesta mucho abrirlo. A ver. Vale, cuesta demasiado, excesivamente demasiado abrirlo y no quiero romper la caja. Voy a abrirlo fuera de cámara. Vale, ya lo tengo abierto y lo primero que abrimos es, o sea, lo que vemos nada más abrir es esto que ha aparecido también con lo otro, que de verdad, si alguien sabe qué es, por favor que me lo diga, igual que las cartas de Duel Masters, porque no tengo ni idea. No lo voy a tirar por si acaso es importante, pero no sé, vamos a dejarlo a un lado. Y vamos a sacar lo que es el Bey. Uy, viene... Ay. Ah, vale, que no viene así. Vale, vale, vale. Vamos a ver. Y aquí está First Uranus. Vamos a sacar esto de por aquí. Uf, oye, el chip se ve precioso, precioso. Vamos a abrirlo. Vamos a quitar esto así. Uy, he movido un pelín la cámara. Ahí. Vamos a quitar esto así. Y quitamos esto. Bueno, las pegatinas, que creo que me voy a morir poniéndolas porque parecen un montón, pero bonitas se ven. Vale, después las instrucciones que también vienen... Viene poca cosa, cómo poner el chip, cómo armarlo. Mira, qué casualidad, aquí aparece con 1A. Qué casualidad, Y por aquí pues cómo poner las pegatinas. Pero vamos a ver esto. Uy, se ha caído ahí por ahí la carta. Vamos a ponerlo así. Este es First Uranus. Uranus, el primer Bey Super King, que se supone que lo tuvieron que enterrar de lo poderoso que era. A ver, sí que se ve, o sea, súper parecido a Hyperion. Luego vamos a hacer una comparación. Vamos a ver el chip, que sí que se ve súper bonito, incluso sin pegatinas, se ve súper imponente, pero sí que es muy parecido al de Valkyrie. Después tenemos el chip core, que... ¿Y qué pasa? Que tiene el color de un sol negro y además es más ancho que el chip core de los Vader legendarios, por lo que aprieta más. Bueno, aquí sería el chip sin el chip core. Vamos a unirlo otra vez. Ahí está. Y la base Uranus, bueno, First, que es solo de giro derecho, pero que es súper parecido a Hyperion. Es súper parecido. Así que vamos a poner las pegatinas y ahora volvemos. Vale, ya las he terminado de poner y quiero decir que son muchísimas, casi me muero poniéndolas.
pero también el plástico es diferente, son más fáciles de sacar, pero también es más fácil que se rompa. Pero bueno, son un montón, de verdad, son un montón, pero es así como queda. La verdad que le hace lucir muchísimo más. Es que son muy pequeñitas, ahora que lo veo digo, normal que me haya costado tanto, pero sí que le hace verse brutal, o sea, se ve brutal. Normal que este sea el primer Bey Sparking. También quiero decir, no tengo una pesa para pesarlo, pero está alrededor de los 6 gramos el anillo de ataque. Es el más ligero que ha salido de Sparking, pero es que es muy parecido a Hyperion, o sea, Super Hyperion. Vale, el combo que voy a utilizar es este 2S con Bearing, porque es el chasis así como que más de resistencia y que puede girar en ambos sentidos que tengo. Y Bearing, que es el driver que más se parece a Mobius que tengo. Así que vamos a ver qué tal si aprieta más esto. Vale, he mandado Bearing casi de vuelta a mi casa. Vamos a ver. A ver, queda muy suelto. Tampoco es que apriete mucho. Pero vamos a ver, vamos a probarlo. Vamos a hacer unos pequeños combates a ver qué tal se defiende este Bey. Así que vamos allá. Vale, ya estamos en el estadio y vamos a probar a este First Uranus con Bearing y 2S contra Judgment Joker, Union Achilles y Super Hyperion. Así que vamos a ver qué tal se le da. Lanzamos a Uranus, let it rip. Vamos con Joker, let it rip. Vamos a ver qué tal, parece que lo aguanta bastante bien. Y ha salido antes Joker del estadio, así que gana y no le había movido nada. Mientras que este Judgment Joker estaba a punto de estallar. Ahora contra Aquiles, let it rip. Y vamos con Urano, let it rip. Le cae esto encima y lo ha desequilibrado. O sea, con un par de ataques lo ha desequilibrado. Vamos a ver si se le ha movido algo. Y sí, solo un puntito. Vamos a ver qué tal se defiende contra el poder de Super Hyperion. Vamos allá, lanzamos a Urano, let it rip. Y vamos con Super Hyperion, let it rip. Vamos a ver qué tal. Le da buenos golpes Hyperion. Ahora coge velocidad, pero de momento le ha aguantado bastante bien, lo cual me sorprende. Y es que sí, es súper similar. O sea, es súper similar. Si llega a conseguir otro 2A, intenta hacer el mismo combo en ambos. Vamos a ver quién gana. Y se lleva la victoria. Y le había soportado bastante bien. Vamos a hacer otro combate que me ha gustado. Vamos allá. Volvemos a lanzarlo. Let it rip. Y vamos con Super Hyperion. Let it rip. Vamos a ver qué tal. Hyperion coge velocidad. Pero es que no, lo saca del estadio. 1-1, venga, vamos a hacer el desempate, a ver quién gana. Vamos a decidir el ganador, let it rip. Y vamos con Hyperion, let it rip. Vamos a ver qué tal. Le da un buen golpe de primera, le cae encima. Oye, le aguanta demasiado bien los ataques a Hyperion. En serio, que me está sorprendiendo un montón que le aguante también los golpes, aunque los dos están ahí. Vamos a ver quién gana. Y gana Hyperion por tiempo de giro. A ver, no está en su buen combo. Estaba por la mitad más o menos. Pero le ha ganado Hyperion. Pero me ha sorprendido que no haya estallado. Así que bueno chicos, hasta aquí el unboxing de este tan precioso Bey. Edición limitada B00. Espero que os haya gustado un montón, que dejéis un like, que os suscribáis, que activéis la campanita, que compartáis el vídeo con vuestros amigos. Ya sabéis, ahí abajo tenéis mi Instagram, que casi siempre contesto. También si queréis uniros al canal tenéis el link abajo. Muchísimas gracias a los que ya se han hecho miembros. Y si queréis disfrutar de esas ventajas, pues simplemente es unirse y estáis entrando por un sorteo de un Bey Takaratomi a vuestra elección cuando se complete el cupo de miembros. Así que dicho esto, espero que os haya gustado un montón. Ya sabéis, os leo ahí abajo con el hashtag elbendiciones y recordad, lanzamiento.